Hinkhe phung kaham norok jotono haino hai lamsok phiro ani tei kaisa kwtal vlog o. Hinkhe ang dui din rok wng thangkhana, video rijakya, rimaliya, pailaya cherai bai. Onek porishrom kun kun dino hinkhe papa mane kun somoi horo kaham khe thuya rok wngwi thango ta. Hinkhe aphuru hinkhe mwktwi mayani, hinkhe sori sakring thango, hinkhe bo vlog rok khailaijakya, hinkhe edit khaina rok sele thango, omo bai rijakya. Kwcharo khe to kosto kosto khe rikha mano di. Hinkhe kiphil khe, dui din gap wngwi tongkha, hinkhe tini khasongkha belai balogwi thango, hai de bano comment rok bo belai miss khaio, hinkhe aboni bagwi tabuk kisa khlaiyana hinwi, hinkhe yango, ani mama to school thangkha, bini papa bo thangkha, bini nana bo thangkha, daily no tino. Hinkhe tabuk papa bai ang simi. Papa hinkhe tabuk aswk mirik mankha, tei tamo sasinai. Miya hinkhe bolom no mangnai, bolom no mangnai, do hinkhe bolom no mangjak, bolom rikha ta. Bwskango je tongthokjakha, bwskango tongthokjakha, kon chailak kwrwi, mwnwi suka, mwnwi suka, bini nana naisik naisik. Tabuk bwtwi tong nang phunukgano. Eko naito botok tamo no do, la khe tongra o do. Eko, eko, na, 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 na. Bini ganji bwsa se sogye. Eko, eko, eko. Ani mang tongthokjakmani, sai, sai chwngno. Fan naisigo bo, fan. Fan naisik naisigwi mwnwio. Hinkhe ang srapsa fan off khairikha, video khaina hinwi ta. Yang fan ni sobdo mang sa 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 khnai tongo ta video o, am bagwi. Papa, baba, jotono hi hin saile baba, nwng hi hinna rwngkha baba? Ha, ha? Hi hin saile baba? Saile baba? Hello baba. Saklang thangkha. Chun chun. Oi, nok tamo khai tong bai? Ang saichung khai selai tong bai cha. Ang ani ma bai simi simi ma tongo. Na papa? Na na? Tutun. Nang oro thampui si, thampui de warkha tam wngkha o swkango. Gita bai berai tongphuru de warjakha si do. Kwchak wngwi tongkha bini. Papa. Tongthokjakma tei sai lab kwrwi. Hinkhe, tabuk to papa bai ang kwnwi nogo se wngkha ba. Kono khlaijaknai bo kwrwi. Hinkhe tini jora mankha ba norok bai ani pregnancy ni experience kisa share khaina. Norok to saimano ang kwcharo je ani pregnancy time o ang aswk vlog video rok no rimaliya lagatar 4-5 mas pura ang rimaya, hwnkhe kwcharo kaisa video rok ang masa, maso kaisa video rok ang direct ri omtwi hai se. Hwnkhe bomo hai bomo hai hwnkhe norok bai kisa share khaina ang. Normally buji pregnancy phuru wngo. Omtwi ya ani, ani hwnkhe kisa juda. Ani, mane, duita pregnancy o no bwrwi se sole hinwi mano. Mane ang hai hwnwi khub kom ta, bwrwi bo wngo, phiya ba, kom. Papa ni phuru ni sagra wana, mama ni phuru ulo next rogo jora mankhe sawana, yakhe belai logwi thanai video. Puila phuru hwnkhe to normally je bui wngo, jemon pregnancy time o mas kaisa ni pore rok hwnkhe chaimaya rok oklai se omtwi hai problems rok. Hwnkhe omtwi no wngkha, hwnkhe amto normal hai da. Hwnkhe, 3 mas rok omo hai tongkhana, hwnkhe aphuru hwnkhe aste aste chairok mankha ta, 3 mas ni pore hwnkhe chairok mankha, tabuk le kisa susto wng sinai hinwi uansukmani. Aphuru hwnkhe no problem nukjak kha, belai kheno problem kotor hwnkhe tamo ani bwsak asta se bothrai wngwi thangbaikha, omo pura omo bwsak asta bothrai, phikungo bothrai, tamni hwnkhe yakung rogo jotono bothrai. O bothrai bo aswk khe kirima singsa kwchak kwchak khe bwswk motok, bwswk motok kheno sana hamya. Kotor kotor wngwi se mane warwi thango amtwi hai. Hwnkhe nwng ahaino se kosto wngwi tongnai de mane pregnancy time o ahaino kosto wngo. Aroni bisingo se ani khe aswk bothrai, aswk abo motok ang horo thwi maya. Thwi maya ni bisingo horo kabwi ma tongo, thwi se maya. Hwnkhe ani logini bo ang bai tongwi ma tongo. Hor 12ta rogo ang, nokhla rogo himwi ma tongo. Thwi maya ni bagwi ta, hwnkhe ri hwnkhe bwsako thepai se maya. Tamni hwnkhe inner rok se chumui ma tong se, t-shirt porjonto ang, chumui tong maliya. Hwnkhe, hor rogo haino achugwi ma tongo, 1ta, 2ta, 3ta haino bajiwi thango, thwi maya ni bagwi ta. Aswk khe kosto, nwng thuna khe muchungwi tongo, thwi maya. Hwnkhe sapung motok sinai a bwsak rok, sapung motogo, hwnkhe nwng ulo khe tamo wngkha, Doctor naijakha, doctor to phunukha, sakha doctor no, hai phano bo je bithi rimani kaisa phano samungo se nangya. Chana bo rikha, phulna bo rikha, kunu kam khaiya doctor ni bithi rok. Hinkhe ulo khe ani logini YouTube o search khaikha ta. YouTube o search khaikhe actually amo, abono tamo, pop rash, pop rash de tamo jani hin phung ta abono. Hinkhe normally chini yang khub kom, kom, kom no wngjaknai tongo, wngjago, koyekjona wngjago, hai phano khub kom. Hinkhe YouTube o search khaiwi kaisa bithi paikha ani logini ta YouTube o nai nai. Hinkhe je aro doctor recommend khaimani amo bithi rokno paikha. Hinkhe pai phulkha. Hinkhe omo phano hamsugwi to thangya. Hamsugwi thaya phano tiksa sa komikha ta, tiksa santi wngma hinkhe aro YouTube rogo sao amtwi wngkha hinkhe bar bar tukudi thanda twi bai hinkhe mane komse kom dino char panch bar rok tukunani ta. Bwsak jati thanda tongnani hinkhe amtwi kheno bar bar ang ma tuku hinkhe a bithi rokno phulkha hinkhe onek kosto wngkha. Tei aroni bising se ani to mama bo tongo hinkhe bini exam ni time rok jora rogo hinkhe bono pora rok phwrwngna nango, nwng bwsak sanja kwlai kheno teibo bario, abo sanja hinkhe teibo bario hinkhe bwsak puktwino nwng cheraino pora phwrwngnani hinkhe yang bini baba bo dukan rogo se thana nango, hwnkhe school thana nango, hwnkhe bo time maya bwla. Onek kosto khe ani pregnancy ni time laikha, hwnkhe ani bwsak aphuru bomtwi hai wngkha, bo chwrai norokno ang phunukgano. Ang aphuru photo bui narwkjak, hwnkhe a jorao ang je norok bai video khai share khaina moto condition o se kwrwikha. Hwnkhe norok je kwchal kwchal video nukmani abo ang waisa waisa kosto khai, mane tamni kisa sorirok kisa motoma kom wng tongphuru kisa kisa video khe norok bai aphuru maso kaisa rok video share khaisio, hwnkhe tini se ang norokno tamo tamo wngkha sao. Onek kosto khai laikha ani abo sawi lab kwrwi, je wngjaknai bo simi kaisa saimannai amono, hoito kebo wngjaknai tongwi phano mano. Hwnkhe pregnancy ni phuru je chini mas bang phaikhe to na, bohok rok tor phaikha hwnkhe sotonjak twi wngya diba, wngkha skin hwnkhe aphuru rok se motok jago na, besibak borok rok bohok rok motok jago amtwi hai. Hwnkhe ani khe amtwi rok no se motok ya, amtwi bohok rok amtwi no se motok ya, mamani phuru bo ta. Adi puila bohok rok pukya khe dag rok wng thang baiya de, amtwi hai wngya. Bini khe ano bwsago bothrai wngmani se. Hwnkhe mamani, tam papa, hwnkhe mamani phuru ni hwnkhe tei kisa juda. Amo bo sai lab kwrwi, norok tamo sai mano bwswk khe ba ang share khaina next time o norok bai. Yang ani papa bo jalogwi tongkha. Hwnkhe phano aswk kosto ni pore phano, tamni hwnkhe tabuk hwnkhe papa no nugwi abo pokma hai se wngwi thangkha. Mane, ate ate ba mane bwsani mwkhang nukha hwnkhe pogwi thai ate ba jotono hwnkhe amo amtwino o kosto wng thangkha, pokma hai se wng thangkha papa ni mwkhang nugwi akhe. Phiya ba kosto le wngkha, kosto le wngkha. Hwnkhe ang o video no khaimani karon hwnkhe ang norok bai bo share khaina muchungo, hwnkhe tei ani papa bo ulo torya kwnwi saimanthung ta. Haiya de ba, bini ma bo aswk phuru bwswk kosto wngkha, bo saimanthung ani bwsa ba, ang abo muchungo ta. Hwnkhe bo salsa salsa to bo video no nuknai bwlai ulo torwi nuknai, hoito nainai, hwnkhe bo saimanthung bwswk kosto wngkha. Hwnkhe omono, hwnkhe abo kono possible ya, ani papa chirikhogwi tongkha. Hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no saya sa. Hiko naidi ani bwsago bomtwi khe bothrai wngkha. Puila phuru hwnkhe tei chikon chikon tongmani, ulo hwnkhe teibo kotor kotor wngwi thangkha o bothrai rok. Eko waisano kiting kiting kotor kotor mane bothrai bothrai nanglai thango ta, hwnkhe phikung rogo bo amswkno wngkha, yakung rogo wngkha, kunu sai se lab kwrwikha. Hwnkhe norok nugwi mankha na, aro ang screen o rijak, ani bwsago bomtwi bomtwi hai wngkha. Aro picture o nukmani slai, tamhinani real o hwnkhe teibo wngkha ani sago omtwi hai bothrai. Hwnkhe tabuk phano ani bwsago spot tongwi tongkhu, mane yaktwk rogo nari kisa kisa tabuk oro sijak na, haiphano yaktwk rogo hwnkhe kisa kos komikha, yakung rogo tabuk bo pura spot kwbangma, tabuk norokno ang abo phunukna thangliya, pura kwbangma spot wngjak, hwnkhe abo hade hamno hamno bwswk le na ang siya, hwnkhe amo bai ang kuno medicine rok use khaijakya kho, molom rok phano ang use khaijakya kho, mane doctor phunuk naijakya kho dagni bagwi, cherai gwnang thana bo somoi kwrwi bwla, hwnkhe aboni bagwi mwkhang rogo wngya wngwi se, mwkhang rogo wngkha teibo se wngkhamu. Hwnkhe baksa je wngjaknai baksa mwkhang rogo bo wngjago, ani khe wngliya, bohok bai mwkhang ani wngya, phikung, yakung, yak omtwi hai rok wngbaikha ta. Hwnkhe amswkno ang norok bai share khaina muchungmani, hwnkhe Tini to tei kunu ang aswk video norokno phunugwi manliya. Next video o norok bai ang ani daily vlog share khaino. Hwnkhe tini bagwi omswkno, hwnkhe jotono kaham tongbaidi tei omthaikhe ano support khai tongbaidi.